sudah memeriksa rekam medis pasien, saya sudah menyiapkan alat. Ini sih Ibu. Perkenalkan, saya perawat Vero yang akan bertugas siang ini. Bisa disebutkan Ibu? Iya. Lalu alamatnya di? Umurnya? 20. Baik, betul ya Bu. Berdirinya saya di sini untuk melakukan fisioterapi dada untuk melancarkan pernapasan Ibu. Karena Ibu terdapat sekat ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Saya membutuhkan waktu kurang lebih 10-15 menit ya Bu. Sebelum itu saya akan mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Ibu, saya akan mencari letak sakrat Ibu ya Bu. Ibu bisa tarik nafas ya Bu. Tarik nafas. Baik Ibu, letak sakrat Ibu di bagian kiri paru atas ya Bu. Saya akan membantu mengeluarkan sakrat Ibu ya Bu. Ibu bisa duduk. Saya bantu. Saya akan melakukan clapping untuk melancarkan pengeluaran sakrat Ibu ya Bu. Selanjutnya saya akan melakukan vibrasi. Nanti Ibu tarik nafas, lalu hembuskan ya Bu. Akan melakukan sakit dengan cara batuk. Tangan Ibu yang kiri di bawah perut, lalu yang tangan di dada seperti ini. Nanti tarik nafas selama 3 kali, lalu yang ketiganya dahaknya dikeluarkan ya Bu. Sebelum itu minum dulu untuk melancarkan. Mulai ya Bu. Tarik nafas, 1, 2, 3 hembuskan. Tarik nafas, 1, 2, 3 hembuskan. Tarik nafas lalu batukan. 1, 2, 3. Minum ya Bu. Baik, fisioterapi dada atau pengeluaran sakrat Ibu sudah selesai. Bagaimana tuh rasanya? Sedang meriang. Jika ada keluhan, nanti Ibu bisa menyuruh keluarga Ibu untuk memanggil perawat di ruangan ya Bu, atau memecat tombol di sebelah ya Bu. Baik, sudah selesai ya Bu. Terima kasih atas kerjasamanya. Ibu bisa kembali tidur. Saya rapikan dulu ya Bu.